Аԥыза-министр Беслан Барцыц агәабзиарахьчара аминистр ҿыц аколлектив дыдирдырит. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарреи амилаҭи рыҿиараҿы агәабзиарахьчара иалкаауа аҭыԥ шаанакыло атәы. Иара убасгьы иазгәеиҭеит уаанӡа ари аусбарҭа анапхгара азҭоз Анзор Гоов агәабзиарахьчара аминистрра аҿиаразы иҟаиҵаз шмаҷым. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Анзор Назрун-иԥа Гоов иҟаиҵаз ари ашықәсқәа рыла илиршаз маҷӡам агәабзиарахьчара аминистрраҿы аиҭакратә бзиақәа мҩаԥысхьеит. Иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, ишьҭеиҵаз арзаҳал инақәыршәаны ихы дақәиҭуп. Агәабзиара аганахьала имаз азҵаарақәа ирыхҟьаны, аха уи иаанагаӡом Анзор Назрун-иԥа агәабзиарахьчара аминистрра дацәыхәаран даанхоит ҳәа, игәабзиара анышьақәгылалак, уигьы дҳавагыланы ҩаԥхьа аус ҳациуеит, агәра ганы соуп. Беслан Барцыц иара убас иазгәеиҭеит агәабзиарахьчара аҩаӡара ашьҭыхразы иҟаҵатәу шмаҷым. Макьана иҟоуп ауадаҩрақәа зыӡбара аҭаху. Аколлектив зегь шәеидгыланы, шәмахәҿа ааибыҭаны аус еицыжәур, алҵшәа ҟалоит, иҳәеит иара. Цахнакиа Ҭамаз ибзианы идыруеит агәабзиарахьчара аминистрраҿы иҟоу аҭагылазаашьа, иҳамоу апроблемақәа, иӡбатәу азҵаарақәа. Аԥышәа ду имоуп. Сгәы иаанагоит, иахьа уи иусура шәызынтәык ивагылоу иахьа абра аколлектив аҿы ацхыраара иҭаны, аҭагылазаашьа аиӷьтәрахь ишнажәго. Ҭамаз Цахнакиа иҭабуп ахиҳәааит изыҟаҵаз агәрагара. Иҳәеит, фышықәса раахыс аус зциуаз аколлектив дышрықәгәыӷуа, еидгылан аԥхьаҟагьы аус еицыроуп ҳәа агәыӷра шимоу. Нисфа Рышԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.